Oke teman-teman, kembali lagi di channel 3 Anak Kalimantan. Seperti biasa, kali ini kita mikat lagi ya. Nih, sudah kita pasang ya. Kita mikat habis hujan nih. Sekarang jam 3 ya. Hari-hari hujan jadi tidak bisa bolang mikat. Oke, mantap. Kita panggil burung ada di sini ya. Sebelum nonton video sampai habis, pastikan sudah klik tombol subscribe karena satu subscribe itu sungguh berarti bagi kami untuk motivasi bagi kami tambah semangat konten. Oke, mantap. Langsung saja kita ke videonya. Oke teman-teman, kita sudah kami pasang. Nih, hari kembali hujan lagi ya, tapi kita sudah terlanjur masang getah. Oke, kita lanjutkan saja. Mantap. Aduh guys, apes kali ini kita mikat ya. Nih di musim hujan seperti ini burung-burung banyak sebenarnya, cuman kakinya pada basah, lengket ke pulut, terbang lagi dia. Aduh, oke teman-teman, sampai di sini saya mikat video kita hari ini ya, karena mikat kita kali ini tidak membuahkan hasil. Oke, tonton terus video-video kami berikutnya. Oke, mantap.